teadmiste vajakajäämine just nimelt, et peale stuudiumit näiteks biokeemiliste analüüside osas ka väga palju täiendusi ei ole ja väga suurt huvi ka nende vastu ei ole. Siis kommunikatsioonipuudus labori ja kliiniku vahel ja oleneb ka raviasutuse majanduspoliitikast, et kes üldse, kas tahetakse teha väga palju uuringuid või tahetakse seda vähendada. Ning puudulik tagasiside tegevusele ja tulemuste analüüs. Aga mida oleks võimalik teha, on siis iganenud analüüsi teemaldamine menüüst. Me oleme seda siin teinud ka, et siin on mõned näited sellest, mis on lähiajal laboritest või juba ka ammu kadunud, oleneb laborist. Ja siis algoritmide rakendamine, et näiteks me ei tee vereäiet enne kui automaathemogrammil ilmneb selleks näidustus sama uriinisademe uuringuga. Näiteks monoklonaalseid immuunglobuliine tellib laboriarst siis, kui ta näeb selleks põhjust valkude elektroforeesi uuringust, anamuster, et selle järgi siis otsustatakse, et milline antikehade paneel on vaja teha, kas on vaja neid ka kvantitatiivselt määrata, soolebakterite DNA paneeli põhja, tulemuse põhjal teha vajadusel külv, alpisoensüümidega, et neid me ei tee enne, kui üldaktiivsus on üle 100. Ja siin on veel, et näiteks konjugeeritud pilirubiini ei tee enne, kui üldpilirubiini tulemus on kõrge, sama makroprolaktiiniga. Ja PERHIS on näiteks väga hea liiguri uuringute algoritm, mis põhineb siis tsütogrammi ja biokeemiliste analüüside tulemusele. Siis kui on haiglas analüüsipaneelid ja ma tean, et nad on nii kliinikumis kui PERHIS kui ka väiksemates haiglates, et võiks need üle vaadata, et kas kõik analüüsid, mis seal paneelis on põhjendatud või mitte. See paneel võib olla tervenist ühe klikiga tellitav ja see jutt, et küll me võtame selle analüüsi sealt siis maha, mida vaja ei ole, et see võib olla toimib 2-3 esimest päeva, aga siis ei võta keegi enam neid ebavajalike analüüse sealt paneeli pealt maha. Siis ja just jälle see sama järjestuse muutmine, et paneeli peal ka, et kui alati asart on erinevates kohtades, siis see natuke raskendab tellimist, aga siis elistab raviarst, ütleb, et jah, ma tean küll, et see on nii, aga olge hea, pange te ikka sinna tagasi, kus ta oli. Siis siiami kaksikud võiks lahutada. Siin on nüüd mõned siiami kaksikud, amülaasi ja lipaasi lahutamisega on juba natuke paremini. Kreatiniin uureja käivad 70% käsikäes, alat asat 90% käsikäes, alpkamma GT praktiliselt 100% ja troponin CKMB mass ka. Et tegelikult neerufunktsiooni või kroonilise neeruhaiguse juhendi järgi uureja ei kuulu neerufunktsiooni testide hulka, piisab neerufunktsiooni hindamiseks kreatiniinist EGFR-ist, vajadusel sinna lisada siis tsüstatin C ja uriinianalüüsides siis mikroalbuminuuria test, et uureja on mitte spetsiifiline, see ei anna lisaväärtust siin, siis maksahaiguste puhul piisab reeglin alat ja alp, et üks tsütolüüsi, üks kolestaasi ensüüm, gamma GT on väga tundlik küll, aga on ka mitte spetsiifiline, näiteks ravimite tõttu võib olla tase kõrgem, et mõningad autorid soovitavad siia lisada pilirubiini ja sellise kombinatsiooniga me ei tohiks ühtegi maksahaigust maha magada, sest tihti peale need maksatestid tellitakse nii-öelda mehaaniliselt või kuidagi robotlikult, et tõelise maksahaiguse me leiame nende nimetatud testidega üles ja see ei tähenda seda, et asat on maailmast kadunud, et loomulikult kui tegu on juba gastroenteroloogi patsiendiga, siis keegi ei keela tellida neid teisi maksaanalüüse juurde ja troponiinid CKMB-ga ka samamoodi, et nüüd iljuti ilmus neljas myokardiinfarkti definitsioon, mis on siis nüüd ka eestindatud Eesti kardioloogide seltsi ja laborimeditsiini ühingu poolt ja
koostöös kardioloogidega otsustasime, et veel kord rõhutame, et rutiinselt ei ole vaja CKMB troponiini kõrval määrata, et mõningatel differentsiaaldiagnostilise raskusega juhtudel on CKMB tellimine põhjendatud. Ja mida siis veel saaks teha, on analüüside ebavajaliku kordamise vältimine, et siin ma mõtlen siis seda, et noh, näiteks Lõuna-Eestis on analüüsid tehtud, tuleb patsient kliinikumi, tehakse need analüüsid üle või ambulatoorses vastuvõtus on tehtud, suunatud statsionaari tehakse sama pakett üle või samal päeval tellivad sama paketti kaks erinevat eriarsti, kelle konsultatsioonile patsient on läinud. Või siis tellitakse iga hommikuselt mingeid rutiinseid paneele, suhteliselt rutiin on hemogramm, naatrium, kaalium, glükoos, suure ja kreatiniin, CRV, et selline choosing wisely näiteks, mis ka siis on ebaefektiivsete uuringute ka tegelev algatus kogu maailmas, ütleb, et ära määra korduvalt hemogrammi ja biokeemia analüüse kliiniliselt stabiilsel patsiendil. Ja siin on ka siis mõned näited ebavajalikust kordamisest, näiteks glükohemoglobiini on määratud siis kolm korda järjest, lipaasi siin mõni päev isegi kaks korda, kreatiniini uurejat iga hommikuselt ja et noh, need näited on siin veel selles suhtes ka paradoksaalsed, et need tulemused on normaalsed, et on nagu raske välja mõelda põhjust, et miks see lipaas viiendal päeval võiks olla tõusnud, kui ta on neli eelnevat päeva olnud täiesti korras. No prokalsitoniini CRP kohta ka, et see meil tekis nagu homaiglasse mure, et miks prokalsitoniini, ta on ikkagi väga kallistest võrreldes teiste keemiatestidega, et siin jälle mõned näited, kuidas on neid paralleelselt määratud ja noh, mõlemad on tegelikult korras. Aga selleks testimisintervallide optimeerimiseks oleks nüüd vaja küll IT-lahendusi, et võib-olla kui see digiloosuuringute vaatamine muutub kuidagi mõistuspärasemaks, siis see aitab ja noh, laborite ja haiglate infosüsteemid samamoodi, mis näiteks arstile ütleksid, et oot-oot, et see glükohemoglobiin on eile juba tellitud, et täna ära telli seda uuesti. Aga noh, iga arst ise saab ka oma hommikusi rutiine näiteks kontrollida ja see ei nõua ressursse. Inglismaal jälle see sama RCP on teinud ka sellise projekti, et on, see on täiesti internetist vabalt kätte saadav, et iga üks võib ise vaadata siis, et näiteks neeru või maksa või kilpnäärm uuringute kohta, et mis on need mõistlikud tellimisintervallid. Et neil veel no, on vastavalt siis olukorrale differentseeritud ka, et kas on äge või nii-öelda tavapatsient. Nii et minu üleskutse oleks siis saavutada sellel kaalul selline pilt, nagu ta siin on, et tellime vähem, aga mõistlikke analüüse ja mitte siis palju ja ebavajalikke, mis annavad vähe kasu patsiendile. Aitäh, väga huvitav ettekanne oli ja et konkreetsed soovitused ka. Läheme praegu edasi ja pärast siis diskussiooni ajal saame esitada küsimusi. Et nüüd ma kutsun lavale oma kursuse kaasase Julius Juurma, kes on radioloog resident ja arstiteaduse doktorant. Julius räägib siis radioloogia poole pealt, mida me saaksime mõistlikumalt teha, et kas me ei võiks siis tegelikult haigla sissepääsu asendada kompuutertomograafiga niimoodi, et me kõik teaksime rohkem endast ja teistest. Ja see on väga hea mõte, see oleks ka esmane triaaž, mis ennast, et kas läbi ei mahu. Nii. Tervist. Ettekanne on alustatud väga positiivsel noodil. Tere, mina olen Julius Juurma, ma olen nagu öeldud arst, resident ja doktorant. Et räägime radioloogiast. Ma üpris kiiresti nõustusin selle ettepanekuga siin rääkida. Mul on väga suur au nagu nii asjalike ettekannet järel seda ettekannet teha. Ja ma hakkasin nagu neid, seda ettekannet kokku panema ja mõistsin, et see on väga suur viga. Sest et esiteks need inimesed, kes siin kohal on,
See on umbes nagu laulukoori proov, et need, kes tulid kohale, nendel ei ole probleeme kohal käimisega, nad saavad sellegi poolest iga kord sõimata selle pärast, et teised kohal ei käi. Et need, kes siia kohale tulid, ilmselt ei ole probleemsed isikud. Teine probleem on see, et on suurepärane võimalus endale vesi peale tõmmata nii radioloogide kui klinitsistide silmis. Miks ma olin nõus selle ettekanne tegemisega on see, et ma alustasin kunagi 5. kursuse lõpus, 6. kursuse alguses, tegelikult Viljandi haiglast, sisehaiguste osakonna valvearstina. Ma loodan, et siin saalis ei ole inimesi, kes mäletavad seda aega. Aga olgu nii. Ja puutusin kokku ka radioloogiliste uuringute tellimisega ja see oli selles mõttes väga mõistlik, et radioloogia kättesaadavus ei olnud nagu ideaalne. Sest et radioloogid läksid koju tööpäeva lõpus, mis on iseenesest hea praktika. Ja sul oli, kui sa tahtsid mingit kompuutrit näiteks, siis sa vihastasid kindlasti välja tehniku, kes pidi selle kompuutri tegema, Tartu inimese, kes pidi teleradioloogias seda vastama, ja siis kellegi, kes pidi selle kõige eest maksma kunagi. Ja siis ma läksin radioloogia residentuuri. Ja avastasin Tallinna keskhaiglas, et see ei ole tavaline praktika, et asjad on nii raskesti kättesaadavad ja tegelikult tehakse kompuutreid ikka osakule ja paremale. Ja ma katsun siis vaadata seda asja natuke sellises üldfilosoofilises aspektis ja rääkida, et mis on näidustatud uuring, sest et sealt see kõik algab. Ütleme, käesoleva ettekande kontekstis. Näidustatud uuring on selline uuring, millel on potentsiaal muuta patsiendi käsitlust antud kliinilises kontekstis. Ja see nii-öelda käsitluse muutuse potentsiaal ja kliiniline kontekst peab kajastuma kliinilises küsimuses. Võtame need kaks definitsiooni nii-öelda lähtekohaks. Kliiniline küsimus, kui selline, lähtuvalt eelmisest lausest, peab sisaldama mingisuguseid konkreetseid komponente. Seal peab olema eeskätt kardinaalne sümptom ja või anamnees, senine diagnostika, relevantne senine diagnostika, stiilis CRV on tõusnud ja või ei ole tõusnud, ja diferentsiaaldiagnoos. See on üli lühike asi, kui selle üle natukene mõelda. Ja selle definitsiooni järgi, kui kliinilist küsimust pole või see on puudulik, siis on radioloogiline uuring mitte näidustatud. Nüüd, miks me ei taha teha mitte näidustatud uuringuid? Kui mitte näidustatud ravimil on üksnes kõrvaltoimed, siis mitte näidustatud uuringul on üksnes juhuleiud. See tähendab, et ütleme, patsient tuli peritonismi ja kõhuvaluga, aga kui me kirjutame saatekirjale patoloogia välistamiseks, siis fekaalperitoniit on juhuleid. Sellepärast, et me ei ole esitanud kliinilist küsimust. Nüüd juhuleid võib tõepoolest olla midagi, mis meid huvitab. No stiilis see sama fekaalperitoniit, aga ka mingisugune kasvaja, aala neerukasvaja, mis võib olla kliiniliselt vaikne või pankrease kasvaja. Sagedamine on see midagi, mis meid absoluutselt ei huvita, aga tihti vajab see edasist jälgimist. Incidentaloomidest me kohe natuke räägime. Probleem on see, et juhuleiu tõlgendamisel tuleb sageli lähtuda epidemioloogiast. Kui see on fekaalperitoniit, siis on probleem väiksem. Aga kui see on näiteks neerupealis adenoom, siis meil on terve hulnik igasuguseid klassifikatsioone, millest me peame lähtuma ja siis andma enam vähem mingi tõenäosuse, et kas see on hea või paha. Samal ajal, kui meil ei ole seda kliinilist konteksti, kui meil ei ole seda kliinilist küsimust, siis meil võib jääda avastamata mingi tagasihoidlik leid, millele kliinik, kui me seda teaks, annaks mingisuguse viite. Klassika on roidefraktuurid. Klinitsist teab väga hästi, et lokaalne valupunkt on siin. Mina pildi pealt ei pruugi seda üles leida, kui ma seda infot ei tea. Noh, loogika on muidugi see, et mida vähem sa tead radioloogias, seda rohkem sa pead teadma patsientist. Ja nii-öelda kõrvalmõjud, et läheb radioloogiline lumepall käima, et ühelt poolt siis ioniseeriva kiirguse toime kuhjub alternatiivkulu, ja ma argumenteeriks, et nii klinitsist kui radioloog võiksid areneda kiiremini, kui nad teeksid oma vahel rohkem koostööd. Nendest kõigist aspektidest me natuke räägime. Aga näiteks, kui me teeme printkere uuringu, millel ei ole näidustust.
lihtsalt rindkere uuring patoloogia välistamiseks, kompuuter. Pooltel juhtudest me leiame sealt midagi kardiovaskulaarset, nagu Rutt Kalda mainis, pooltel juhtudest lubinaastu koronaararterites on suhteliselt sage leid. 3-4-5% aorti laienemine või aneurism. 5-10% inimestest on kolle või koldeke kopsus kuskil. Mediastinaalne lümfadenopaatia kuni 5%. Ja kõiki neid leide, kui meil ei ole kliinilist infot, me peame käsitlema epidemioloogiliselt. Ja selleks on meil kõigi maailma asjade jaoks klassifikatsioonid ja soovitused ja reeglid. Ja siin on näiteks Fleischneri society kriteeriumid. Printsiibis me peame siis jaotama, eks ole, meil on kolle, kas see on soliidne ehk tihe või see on vähem kui soliidne, kui suur see on, kas patsiendil on kõrge risk või madal risk, mida me ei tea, sellepärast, et me ei tea patsiendist midagi. Ja vastavalt sellele siis peaksime soovitama follow-upi. Ja kujutage nüüd ette, et noh, meil on tehtud kogu keha kompuuteruuring, küsimärk. Me leiame kopsust mingi mittespetsiifilise kolde, neerupealises on mingi väike asi, tõenäoliselt adenoom, neerus on mingid süstid, osad on komplitseeritud, maksas, enamik on süstid, mõned on natuke tihedamad, väga huvitav, ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, ja no, siis me kirjutame selle vastuse, mis on nii pikk, kus on nagu, mille lühi kokkuvõtte on umbes, et no teeme siis 6-12 kuu pärast vastavalt kliinilisele leiule bla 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 bla, nähtavas osas, hinnatavas ulatuses, pigem ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Et kas me peaksime seda tegema? Ma ei tea. Ioniseerivast kiirgusest oli korraks juttu. Kas see peaks meid huvitama? Ütleme, kui meil on peritonismiga patsient, kellel on CRV miljon, siis ilmselt see ei ole esimene asi, millele me peaksime mõtlema. Aga on arvutatud on, et hinnanguliselt 2% tuleviku pahaloomulistest kasvajatest võiks olla statistiliselt omistatavad meditsiinikiiritusele. Onkoloogid on meile kahtlemata tänulikud, aga noh, see on võib-olla asi, mis võtta oma sellistesse mõtisklustesse sisse. Alternatiivkulu. Kui me teeme uuringu, mis kulutab aega, sest iga uuring kulutab aega, siis kõik need inimesed, kes sellega uuringuga tegelevad, alates patsiendist, kes ei saa teha midagi muud, näiteks tööd, selle uuringu ajal, tellivarst peab lugema radioloogi nii pikka vastust, selle asemel ta võiks teha midagi mõistlikku. Radioloogiatehnik ei saa teha mingit teist uuringut, kui ta teeb näiteks kuskil magetis kellelegi mingisugust mitte väga hästi näidustatud uuringut, siis tuleb trombolüüs ja ootab lihtsalt kompuuti ukse taga mõnda aega. Ja radioloog täpselt samamoodi, kui ta samal ajal on kuskil mujal, siis ta ei saa trombolüüsi vastata. Ja kõik see raha, mida me selle peale kulutame, me ei saa seda uuesti kulutada, see raha on juba kulutatud. Ja on üks asi, millest võib-olla vähem räägitakse, millest võiks rohkem rääkida ja mitte ainult üldsegi mitte radioloogias, vaid tegelikult isegi palju rohkem teiste kliiniliste erialade kontekstis, on nii-öelda otsustusväsimus või decision fatigue, mis, kui ma mõtlen tööle EMOs, mida ma õnneks olen teinud minimaalselt, kes peab vastu võtma, inimene peab vastu võtma raviotsuseid, nii-öelda käsitluse otsuseid 30, 40, 50 korda päevas, perearsti töö, perearsti ambulatoorne vastuvõtt, minu mõelest see on jõhker. Ja kui aju väsib ära otsustamisest, siis ta hakkab tegema shortcutte. Ja need shortcutid võivad otseselt viia asjade märkamata jätmisele suboptimaalse ravi tulemuseni. Ja see ei ole absoluutselt ainult radioloogia kontekst, see on laiem kontekst. Aga ütleme, kui ma mõtlen sellele, et sellise kehvema röntgeni päeva jooksul ma rullin 150-200 röntgenit, 200 käsitluse otsust ja igaüks neist on umbes, et patoloogia küsimärk, siis iga otsus, mida ma vastu võtan, väsitab mind mõnevõrra. Et kas siin radioloogia ka on huvipärast? Ma esimeses reas juba näen radioloogia, nii et põhimõtteliselt see on täiesti ilmselge. Ühesõnaga, patoloogia välistamiseks, see on reaalne saatekiri, täpselt nii ta tuligi.
Mingit kliinilist infot me ei tea. Kas see töötab ka? Nii. See siin võib olla mis iganes. Siin on, ma igaks üks ütlen, et südame parem kontuur on hägustunud. Kas see on pneumoonia? Kas see on väike atelektaasike, mille taga on väike tuumor? Me ei tea, sellepärast, et ma ei tea, kas patsiendil on köha või palavik. Mul oleks väga lihtne nagu üks teha tõenäoliseks ja teine vähem tõenäoliseks, selle patsiendil oli pneumoonia. Kui ma teaks seda infot. Ja olukorda komplitseerib mõnevõrra see, et ütleme, okei, üks uuring on selline, järgmine uuring, mis mulle tuleb sinna konveieril ette, on selline. Ja no, jah. Või siis see uuring, mis on rohkem nagu nii-öelda, mis on mitmes mõttes komplitseeritud küsimus. Ühelt poolt, mis mulle ei meeldi, on see, et iga kord, kui me teeme kõhu tühilasvõtte, vahel ma olen neid patsientega ultrahelis näinud ja neil on kõht jumala pehme ja neil üldiselt on lihtsalt gastroenteriidi pilt, aga küsimus on alati see, mis tähendab, et ma ei saa sellest küsimusest tegelikult mitte midagi ekstrapoleerida. Vaba kaas võib olla vähene, iileus võib kuskilt alata ja ütleme selliste vähe väljendunud leidude puhul ma annan suboptimaalse vastuse, kas ühele või teisele poole. Selle patsientil näiteks oli perforeerunud appendiciit, mille diagnoosimiseks see on täiesti puuduliku kliinilise infoga tehtud vale uuring. Aga kuidas me teeme niimoodi, et me ei teeks imelikke uuringuid? Esitame kliinilisi küsimusi. Ma olen toonud näiteks mõne kliinilised küsimused. Ausalt, kui ma alustasin viienda kursuse lõpus, minu saatekirjad radioloogiasse olid tõenäoliselt kohutavad. See võime võtta ette patsiendi nii-öelda see kliiniline seisund kui tervik ja destilleerida see mõneks sõnaks, see võtab harjutamist. See tahab tahtliku ja teadliku harjutamist, aga see on selles mõttes arendatav. Et stiilis, kui ma oleks sellele esimesele röntgenile esitanud sellise küsimuse, siis radioloogil oleks väga lihtne. Ta vaatab seda, noh, võib-olla teeme, eks ole, kahe nädala pärast dünaamika, aga pigem on see pneumoonia. Me ei kirjuta sinna sõna atelektaas küsimärk nähtavas osas hinnatavas ulatuses pigem ja nii edasi. Või siis midagi sellist. On kliiniline info, on instrumentaaldiagnostika leid ja on diferentsiooldiagnoos. Ja radioloog saab põhimõtteliselt ka siis paremat uuringut soovitada. Et nendel, kui meil ei ole kliinilist küsimust, siis me ei saa soovitada paremat uuringut. Ja keeldumine, ütleme minu hinnangul uuringust keeldumine, see on maitse ja koolkonna küsimus. Mulle tundub, et ei ütlemine tähendab pikas perspektiivis alati rohkem tööd. Ja seetõttu ma ei kunagi ei ütle, aga midagi paremat ma ilma kliinilise infota ka ei oskaks soovitada. Siin võib-olla saaks suunata natukene. Ja kõik saavad aru, et pilli lõhki ajada ei ole mõtet. Trombolüüs hüüumärk on nii-öelda shorthand või kiirkirjas kirjutatud, et patsiendil on neuroloogiline leid, kolde leid, kas meil on värske iseemia pöördumine. Kõik saavad sellest aru. Polütrauma täpselt samamoodi, patsient kukkus 85. korruselt alla, keegi ei küsi küsimusi. Need siin, on, mis on nii-öelda tekstina, on ühest radioloogia valvest. Ühes haiglas, mille nime ma ei nimeta, aga inimesed, kes on töötanud selles haiglas, teavad, et see esimene kopipasteeritud saatekiri on päris asi, mis seal juhtub ühe konkreetse kolleegi poolt. Mina ei tea, kuidas need asjad, mis on kõik kõhu erinevates kvadrantides, jõuavad ühte diagnoosi ilma mingisuguse kliinilise infota, ma ei tea seda. See saatekiri oli üks põhjus, miks ma olin nõus seda ettekõnet tegema. Samuti ma ei tea, miks me peaksime rasedust välistama kompuutris. Minu mõistus sai sellel hetkel otsa. Hea, et ta selle sinna kirjutas. Ma ei tea, ilmselt kindlasti on olemas lihtsamaid meetodeid. Patoloogia välistamiseks sellest natuke käis juttu, absoluutselt, ma saan aru profilaktilisest röntgeni ülesvõtetest, absoluutselt, aga patoloogia välistamine kompuutril,
võib-olla ei ole see kabinet. Ja siis, mis mind isiklikult võib-olla häirib isegi kõige rohkem, on sellised asjad, mis on, ma ei tee nalja, see on päris saatekiri, mis mul tolpäeval oli. See, kui ma nüüd õigesti mäletan, on lihasluukonna muude diagnostiliste leidude kuvamise hälbed. Jah, look it up. See tähistab, see oli kompuuter alajäsemest, see tähistab siis seda, nagu ma teada sain rhk.sm.ee-st, et tal on kerenahalt healoomuline lipoom eemaldatud. Ja see on see, mis ma oleksin pidanud sellele vastama, mis on terve isik saada paiget isikud. Ühesõnaga, esitame kliinilisi küsimusi, sest need aitavad kõiki. Ütleme teine, kuidas see kõik puutub, ütleme, üleuurimisse ja nuriuurimisse. See puutub täpselt niimoodi, et kõik need juhuleiud vajavad pärast täpsustamist nii-öelda järelkontrolli, mingid muid täpsustavaid uuringuid ja me võiksime võtta radioloogidena palju paremad otsused vastu eos, kui me teaksime nende kliinilist tähendust. Nüüd vahel üleuurimine juhtub sellepärast, et me oleme valinud suboptimaalse uuringu. Nüüd kuidas valida optimaalset uuringut? Radioloogid sageli pakuvad sellist ressurssi nagu American College of Radiology Appropriateness Criteria. See on nii-öelda olnud ametlik vastus radioloogidelt. Seal on põhimõtteliselt see asi näeb välja niimoodi, et seal on 20 miljonit kliinilist situatsiooni, millest sa siis pead valima õige, ja siis iga ühe puhul on antud enam-vähem selline skoor, et kui relevantne see uuring on. Nüüd minu, jälle, kui ma olin rumal alustav sisevalveärst, siis seda meeleseisundit meenutades mina ei näe, kuidas see saaks olla kliiniliselt kasulik või kasutatav või mõistlik või sisestav mõni positiivne adjektiiv siia. Et minu isiklik arvamus on see, et kui me destilleerime sellest kliinilisest tervikust välja selle kliinilise küsimuse, mis koosnes nii-öelda kardinaalsest leiust, instrumentaaldiagnostikast ja differentsiaaldiagnoosist, siis see uuring pigem valib ennast ise. Nüüd, kui sa ikkagi jääd nagu ebakindlaks, siis alati radioloog hea meelega võtab telefoni vastu. Ja kui radioloog jääb ebakindlaks või ta arvab, et nagu selle kliinilise küsimusega võiks teha mingi muu uuringu, siis ta helistab sulle tagasi või ta helistab sulle ise. Aga ta saab nüüd seda teha sellepärast, et tal on nii-öelda enam vähem tervik pilt, mis on see kliiniline situatsioon, milles me siis koos oleme. Kuidas see uuring võib muuta patsiendi käsitlust? Kui iga kord, kui ma kuulen, et et vaadake siis ACR kriteeriume, siis ma meenutan, kuidas mina töötasin sellel nendel rasketel esimestel aastatel ja mina võtsin lihtsalt handbooki lahti, vaatasin diagnoosi ja vaatasin, mis uuringuid ma pean tegema ja ma lihtsalt tegin neid uuringuid. Et sellist asja ma pean oma suureks häbiks, ma ei ole isegi vist eriti lahti võtnud. Ma võib-olla korda 10 ja üks neist kordadest selleks, et saada sellele slaidile see pilt. Aga seisukohti on erinevaid loomulikult. Nüüd üks probleem nende nii-öelda mitte näidustatud uuringutega. Kui me teeme nii-öelda näidustatud uuringuid, see tähendab, kui me jagame kliinilist konteksti oma kolleegiga, siis meil tekib positiivne tagasiside ring. Radioloog näeb midagi ja ta saab vaadata selle kliinilist tähendust. Kliinitsist loeb midagi ja ta saab valideerida ennast kui diagnostilist instrumenti. Ja ütleme, mõlema kolleegi sensitiivsus ja spetsiifilisus selle võrra tõusevad, nad mõlemad arenevad. Kui me ei tee seda, kui me ei kirjuta radioloogile midagi ja radioloog hindab ainult radioloogilist leidu, ilma kliinilise kontekstita, siis te saate pikad diagnoosid ja pigem ja nähtavas osas ja hinnatavas ulatuses ja nii edasi. Vajalik jälgimine dünaamikas, vajalik täpsustavad uuringud, siis võib, lühemas perspektiivis lihtsalt seda tagasiside ringe ei teki.
Pikemas perspektiivis võib tekkida nagu minus kui radioloogis tunne, et kliinik ei puutugi minusse. Et mina olen nii-öelda ding on sich, ma olen asi iseneses ja radioloogia on asi iseneses ja ma lihtsalt kirjeldangi pilti, mis on ilmselgelt suboptimaalne. Ja sellel asjal on minu hinnangul laiem kontekst ja see on nüüd, ütleme, läheb servapidi meie kõigi ühisesse haridusse sisse. Ma annan prakse ülikoolis ja ma eksponeerin seal nii-öelda sellist lähenemist kliinilisele mõtlemisele nüüd. Minu hinnangul on ülikoolis palju targemaid inimesi, siin ruumis on palju targemaid inimesi, kes peaksid meile, noortele rohelistele, ütlema, mis nende arvates on kliiniline mõtlemine. Diskuteerima sellele, mis see on. Mis on see minu hinnangul arsti keskne oskus, see ainus praktiline oskus, mis päriselt loeb, mis separates men from beasts. Millele ma tahaks erakordselt nagu tähelepanu juhtida, on uuri patsienti süstemaatiliselt ja anna muutusele nimi, organiseeri muutused mustritesse ja anna mustrile nimi. Nüüd see on lihtsalt terminoloogiline korrektsus ja selline mõtlemise selgus, mida me sellise tegevusega arendame. Kui me mõtleme oma tegevuse läbi nendes aspektides, need ei pea olema sõnastatud nii, need võivad olla sõnastatud palju targemini inimeste poolt, kes teavad rohkem kui mina. Aga kui me proovime punktide kaupa mõelda, mis on see protsess, mida me jälgime või mida me järgime, millest need patsiendid läbi lähevad, siis ma arvan, et me võiksime palju targemaid valikuid teha ja meie kolleegid saaksid meist palju paremini aru. Ehk siis, kui me oleme organiseeritud oma mõtlemises, kui meil on mingi protsess, millest me ise ka aru saame, kui me oleme korrektsed enda väljaütlemise, siis aga saatekirja on väljaütlemine. Saatekirja ei ole tuusik kompuutrisse. See on konsultatsioon kolleegiga. Me ei kujuta ette, et me kutsume kirurgi alla emosse ja ütleme, et nee. Kui me suhtleme kollegiaalselt ja kui me oleme orienteeritud patsiendi vajadustele, mitte lihtsalt kui tahes tõenduspõhistele poe nimekirjadele, et noh, patsiendil on kõht, me peame seda kõht uurima, siis ma arvan, et meil on suurem tõenäosus sellest üritusest enam-vähem terve mõistusega väljuda, kui me siin lõpetame. Mis minus tõstab lootust selle perspektiivi suhtes sellest asjast terve mõistusega väljuda, on üks algatus, mis ei ole meie kahes suures õpetavas haiglas, mis on siis väidetavalt PERH ja kliinikum, vaid on Ida-Tallinna keskhaiglas, kus on reaalselt võetud ette residentide koolitus nii-öelda erialade üleselt. Niimoodi, et erialade residentid saavad oma vahel kokku ja üritavad oma kolleegidest paremini aru saada ja selleks on tehtud terve kava. Ja selleks on võetud tööle inimene. Et minu hinnangul oma kolleegidega suhtlemine, nii-öelda erialade ülene lähenemine, nende probleemide arutamine. Ma väga hea meelega tahaks saada kokku kirurgia residentidega ja näidata talle ultraheli andurial pankreast ja öelda talle, et see on täpselt see, mida ma näen. Ma ei oska sulle öelda, kas siin on põletik, ma ei oska sulle öelda, kas siin on midagi muud, ma ei näe siin mitte midagi. Ma näen pankreast. Et selles mõttes, kui sul on kahtlus pankreatiidile, siis kompuuter näiteks. No sellised asjad. Et just selline kollegiaalne erialade ülene suhtlus on minu meelest selle olukorra lahenemise pika perspektiivi võti. Ma ei näe mingit muud teed, ma ei näe mingit maagilist IT-lahendust. Igasugused otsuse toed ja asjad, need ei päästa meid mõtlemisest õnnetuseks. Ja nüüd, kui ma üritasin vältida selle ettekande tegemist, sellepärast, et see tundus mulle täiesti võimatu ja raske, siis ma lugesin ühte ulmekat, mis on Ian Banksi Accession. Ja seal oli üks lõik, mis meenutas mulle, et ma pean seda ettekannet tegema. Sellepärast, et kui me kõike seda teeme, siis me võime jõuda olukorda, kus kõik on väga hästi, kus see töö, mida me teeme, on reaalselt mõttekas. Ja ma tundsin Viljandis, ütleme, seal kahe aasta valvete lõpuperioodis, niimoodi, et ma enam vähem saan aru, mis ma teen. Ja see tunne
on midagi analoogset, nagu Ian Banks kirjeldab, et sa oled nagu terve elu elanud pisikeses, soojas, turvalises, hallis, väikeses karbis ja olid õnnelik, sest sa ei teadnud paremini. Ja siis sa avastad, et seal kasti karbi nurgas on väike auk ja siis sa hakkad seda tirima. Ja see auk läheb suuremaks ja siis see muutub rebendiks ja siis järsku kukub see karp sinu ümbert laiali ja sa astud välja ja sinu ümber on mäed ja sinine taevas ja orud ja kõik see on alles algus, sellepärast, et see ei olnud isegi, see ei ole veel päris lugu. See on esimene hingetõmme enne esimest sõna, enne esimest lauset, enne esimest lõiku sellest päris loost. Et ma leian, et nendest asjadest, millest me rääkisime, kollegiaalsus, korrektne mõtlemine, korrektne väljendumine, ma arvan, et sealt on võimalik minna millelegi väga ilusele vastu. Ja see on kõik minu poolt. Aitäh sulle, Julius, väga meeleolukes ja kasulik ettekanne, et mina töötan ka ühe haigla EMO-s ja vanasti, seal EMO kõrval on kohe radioloogid, ja vanasti see uks oli lahti ja siis ma ikka kummitasin sinna küsima asju. Nüüd see uks on kinni, aga õnneks ma saan küsida, et see lahti tehakse ja samamoodi ma lähen küsima, mida võiks teha ja ma väga kardan, kui teine kord, kui ma telin uuringu, mis ma olen nagu, ei tea, kas on ikka nii täidustatud, siis ma alati kardan, et heliseb see telefon seal EMO saalis. Et doktor Tähiste radioloog soovib rääkida. Aga palun teised, tulge ka lavale. Hakkame siis arutama. Et saalis, kui on tekinud küsimusi, siis meil on olemas mikrofonid, mille kaudu te saate neid esitada. Lehvitage, juba praegu võib keegi märku anda endast. Kui ei ole, siis minul on küsimusi, meil üksteisel on kindlasti küsimusi, et istume siia. Ja palun, ühesõnaga esinete nimed, õiged nimed on meil siin üleval, saate ka pöörduda nimeliselt. Ma küsiksin algatuseks seda, et kas see olukord Eestis üle diagnoosimise, üle ravimisega, kas see on ajas muutunud, kas see on läinud hullemaks ja kas tegelikult juba teine küsimus, et kas võrreldes maailmaga me oleme pigem samasugused, pigem natuke paremad, pigem natuke hullemad, kas keegi oskab arvata selle kohta midagi? Ja ma kommenteeriks seda, et nagu ma ütlesin, me ei ole tegelikult mõõtnud neid asju. Me ei ole neid mõõtnud ka selliselt loomulikult, et oleks võimalik võrrelda aastaid. Et puhtalt teoreetiliselt võttes nende teiste ettekannete järgi, siis mina arvan, et kuna tempo suureneb, kuna võimalused suurenevad, siis tegelikult ületellimine just diagnostika osas on küll probleem, et juba omal ajal mõned aastat tagasi, kui ma tudeng olin, räägiti, et enne pane ikka käsi patsiendile peale, aga tavaliselt kiputakse enne juba kompuutri saatekiri valmis treima. Et puhtalt sellisest lähtepunktist võtan küll, et ta on sagenenud. Aga kas ta on ka maailmas niimoodi? Kindlasti maailmas sageneb. Seal on erinevad põhjused. Ameerika kardab eks ju sanktsioone, kardab eksida. See tõttu kaitstakse ennast suuremate diagnostiliste võimalustega. Ja loomulikult, mis ma tahtsin ka veel mainida selle diagnostiliste kriteeriumite laiendamisest tuleneb, et kui tervishoiupoliitikaid juhivad sellised nagu ärilised huvid, kindlustusseltsid, mujal maailmas on see just aktuaalne, siis need võivad ka nii-öelda ette kirjutada, et pigem tellime, pigem jälgime, sest see on otsene äriline huvi taga, et maailmas juhtub nii mõndagi. Ja Kadri rääkis juba suurema osa sellest asjast ära, mida ma soovisin ka kommenteerida, aga ma arvan küll, ja, et vaadates nüüd nagu seda pisut ka sellise nii-öelda kirjanduse ja teadusuuringute vaatevinklist, mida ma olen ise niimoodi hoolega uurinud,
siis eks see sagedus tõuseb ülediagnoosimisel ja üleravimisel ikka selle uuringute kättesaadavuse paranemisega , nagu Kadri ütles , ja ka sellega , et meil on ikka üha nagu sellisemaid võimsamaid aparaate , aga võimsamad aparaadid tähendavad ka seda , et sinna juurde tekib neid noh , niisuguseid momente , kus me nagu näeme juhuslikke asju , milles ei ole tähendust ja eriti veel siis , nagu kui Julius räägib , et me ei ütle ka veel täpselt , et milles see uba või iva on , et miks see patsient seal uuringus on , et siis tekibki see soovitus ka , et tehke uuesti mõne aja pärast , et seal on mingisugune leid , mis on täitsa juhuleid , eks , või kliiniliselt midagi tähendada . ehk et üks asi on see , et võimalused on paranenud ja teiseks , et nende võimaluste paranemisega käib ka nagu kogu aeg meil kaasas selline kuidagi kommunikatsioon , et ja selline nagu ma arvan , et selline kuidagi lootuste üleskütmine , et nüüd meil on saabunud , eks ju , lõpuks uuringud , mis aitavad meid siis kõiki haigusi varakult avastada , selle läbi ka ennetada ja siis veel ravida ja siis on niimoodi , et see kuidagi nagu selline lootuste üleskütmine käib ka ja siis ilmselt see on niisugune ärihuvi , et pakutakse niimoodi üksteise võidu terviseauditeid , no kõik need toovad selle kaasa , mida ei olnud varem . 20 aastat tagasi sellisel viisil ei olnud . Ja see ärihuvid , eks ju , kommertsiaalsed huvid on ikkagi kindlasti , et isegi kui me tahame öelda , et me ise oleme üdini ausad oma nagu töö tegemises , siis me ei saa nii rääkida suuremate nagu nähtuste pinnalt , ehk et ühiskonnas see kindlasti on olemas . no tegelikult on enamus mu mõtteid ära öeldud , aga kui ma vaatan neid laboritellimusi , mis on tihtipeale sellised nagu noh , me kutsume tapeedid , et seda peab scrollima ekraani peale ülevalt alla , et lõpuni jõuda , et siis jääb küll noh , ja see tuleneb sellest , et noh , see menüü on lihtsalt niivõrd lai , et kui on võimalik tellida , et siis tellitakse ka ja noh , näiteks autoantikehade puhulgi , et nende arv järjest kasvab , et noh , leidu saab ka , mida rohkem testida , aga kas sellel kõigel ka mingit kliinilist tähendust on , et seda ju tegelikult ei tea ja noh , nagu ma ütlesin , et kui panna Eesti , Euroopa või maailma konteksti , et ega me ei ole , ma arvan , ei hullemad ega paremad , et võib-olla mõned riigid , nagu näiteks Rootsi , kus on selle labori ratsionaalse tellimusega juba seal 90-ndate aastate algusest hakatud tegelema , et seal ehk on olukord parem ja me võiks ennast võrrelda näiteks Rootsi haiglatega , aga noh , üldiselt on see igal pool probleem . Minu meelest see on , ma olen selles mõttes eelkõnelejatega nõus , ma ei arva , et see oleks Eestis oluliselt halvem ega parem , ma arvan , et see on osa laiemast suundumusest ja me ei ole veel saavutanud ja ei ole ka saavutamas sellist uut tasakaaluseisundit selles uues meditsiinilises reaalsuses , milles me oleme , kus meil on kättesaadavad suurepärane labor ja adekvaatne radioloogia , et hiljuti siin Tallinna Haigla projektijuht kirjutas ühe artikli , mille pealkiri oli vananev rahvastik sunnib rajama kombinaathaiglat . Nüüd ei sunni , ei . Laiem suundumus tõepoolest on praegu olnud niimoodi , et meil on järjest vähem aega , me paneme järjest uhkemaid konveiereid püsti , vananev rahvastik sunnib astuma sammu tagasi ja mõtlema ühe korra natuke selle olukorra üle järele , milles me oleme , kuidas me saame jääda kollegiaalseks . Kuidas me saame parandada klinitsistide , omavaheliste klinitsistide ja patsientide vahelist kommunikatsiooni , et tulla toime sellega ja milliseid teenuseid me ühiskonnas peame pakkuma , et kõik see ei jõuaks haiglasse . aga päris kindlasti kombinaathaigla ja rohkem kompuutereid ei ole minu meelest see lahendus . aitäh , ühelt poolt ma tooks selle ühe aspekti siia veel juurde , et jah , meil on väga palju võimalusi , aga me peame arvestama , et ressursid on piiratud , et haiglas me tegelikult , ausalt öeldes mina ei tea , palju väga paljud asjad maksavad . ma tean , palju maksab vist Probent-B umbes 30 ja Procalcitonin ka umbes 30 tegelikult eurot ja näiteks kaalium võib-olla 2 eurot ja aga radioloogiliste uuringutel me just olime , olen hetkel keemiaravi osakonnas ja siis , et palju maksab kogu keha kompuuter ?
või siis magnet kõhust. Kas kellelgi on hiljuti mõnda raviarvet kuskilt vaadata, siis me läheme tervishoiuteenuste loetellu, proovime sealt midagi välja otsida. Et ma leian, et see otsene nagu, kui mina midagi tellin, see, et näiteks võib-olla mul on need kaks uuringut, mis annavad umbes samaväärset informatsiooni, mida ma saaks radioloogiga arutades näiteks teada, aga üks on odavam. Et ühelt poolt on siis kõik need inimesed, kes on maksudena panustanud ja nendel on ka õigus oma nii-öelda uuringutele või oma tervisekontrollile vähemalt subjektiivselt. Ja teine pool on siis see, et me tegelikult väga suurt ressurssi peame ise ohjama ja suunama ja jagama. Ja ma arvan, et perearstid selles mõttes teavad paremini palju asjad maksavad kui haiglaarstid. Ja siit tuleb ka see küsimus, esiteks, kuidas tuletada meelde kõigile, et meil on, et meie oleme selles mõttes eelisseisund, et meie seda ressurssi peame nagu saame ohjata ja saame teha need uuringud kõiki, aga ka tuletame meelde, et need on piiratud. Ja teisab, kuidas anda seda kindlustunnet jätta tegemata siis mingid uuringuid. Võib-olla alustaks. Töötab ka või? Aha, jah. Et tõsi see on, et perearstid oskavad lugeda raha ja teavad uuringute raha, maksumust. See on tegelikult üks asi, mida meil kõige enam ette heidetakse. Ja, et miks te loete raha? Et tehke ikka kõik see, mis seal kirjas on, eks lõpmatuseni. Et see on see, et ühest küljest see ongi nagu meie tööalus ka üsna sageli, et me vaatame üle, mida on võimalik teha, ja püüame ratsioniseerida, vähemasti see mõte peaks olema selles. Aga nüüd ma arvan seda, et see käib ühe arstiks kasvamise juurde ja võiks olla õpetamise nagu ka üks osa, et me oleme lihtsalt lisaks arstiks olekule. Kuigi seda võib olla ka jälle võib keegi teine taunida ja öelda, et mis mõttes ma olen eeskõik arst. Aga me oleme kõigepealt riigikodanikud, ühiskonnakodanikud ja mõtlejad inimesed. Et seda peaks nagu ikkagi, ma arvan, ka õpetama ja selliseid, nii-öelda juba algusest peale ka ülikoolis nii-öelda sinna sisse tooma, et mis on see ratsionaalne valik, et ravivalik ratsionaalne seda õpetatakse, eks ju, aga uuringute valik täpselt samamoodi. Ja tõepoolest seda, et ma olen näinud ka muidugi oma kollegide hulgas, et kui CRV on nagu korras, et miks sa siis suunad sinna radioloogiasse veel, eks su kopsupõletiku kahtlusel, kui see CRV on null, et Ja see tegelikult ei muuda enam tegelikult mitte midagi, eks ju hiljem, et see on see, et ja mõtleb siis, et kopsupõletik võib ikkagi olla, eks ju, kuigi midagi ei räägi sellest ka kliinikust väga hästi. Et selliseid ebaratsionaalseid käitumisi tuleb ette, see võib olla ühes küljes see, millest Julius rääkis, et selline väsimine, eks ju, emotsionaalne väsimine, kui sa pead 30 erinevat otsust tegema. Aga kui see on sulle harjutatud sisse automatismiks, ehk et selline ratsionaalne mõtteviis, siis just väsimuse hetkedel see ratsionaalne mõtteviis hakkab toimima, automatism. Ehk et seda peab harjutama, seda peab õpetama, see ei tule ise enesest. Kus me seda teha võiksime? Õpetada, harjutada? Ülikoolis ikka, ma arvan, ja siis tuleb veel elukäigus kolleegidelt õppida. Aga kui kolleeg on ees selline, kes ei mõtle, ja kes, kui sa näed, kuidas vanem sinu juhendaja muud, kui märgistab kõik ära, mis on ees, eks ju, ja see on käitumisviis, nii on. Ja, mina näen ka siin probleemides nagu mitut tasandit. Kõige lähemam tasand oleme me ikka ise. Et iga inimene saab õppida ise küsimusi küsima. See ei puuduta ainult tööalast, see puudutab ka elulisi küsimusi, eks ju. Miks ma siin olen, mida ma teen ja kuhu ma välja tahan jõuda? Ja kui me oskame juba küsida, siis me oskame ka kuulata vastust ja siis me oskame näha seda, et ma tahan minna oma kolleegi käest küsima seda nõu ja ma hindan tema vastust. Et see on nagu, mida ma ka enne silmas pidasin eriala sisest ja erialade vahest koostööd, mis tegelikult on väga, väga suur ka rahalise ja ajalise kokkuju koht. Aga nüüd teise mõõtmena juurde ma ei välistaks sellise tööjuures või sellise töökultuuri juures otsustustoe laadseid asju. See ei pea olema tõesti mingisugune nii-öelda tehistohter arvutis, kes ütleb ära, et tegelikult sellel patsiendil on see diagnoos ja tee nii.
ja tegelikult võib-olla ta ei pidanudki tulema sinu juurde, vaid see otsustustugi võib olla kas või selline juba olemasolevate digilahenduste sees selline öelda edit checkide peale panemine, et noh, ala stiilis ongi, et kui ma seda laboriuuringut juba tellin, siis inimesele arstile annab märke, et kuule, sa tegelikult eile seda tegid, üleeile tegid, et see ei tähenda automaatselt, et see tohter oleks loll ja ma kutsun ka üles selliste lahenduste vastu mitte võitlema, vaid tegelikult need just aitaksid meid sellises kiires tempos väsimise otsuste juures, et see oleks meil nagu keegi, kes jälgib. Näiteks, minule väga meeldib see, et minu auto pidurdab siis, kui esimene auto pidurdab. Aga sellepärast halvem juht ei ole, eks ju. Et mulle meeldib, et mul on keegi sõber, kes mõtleb muga kaasa üksinda autos sõites. Sellest labori hinnast või uuringute hinnast oli vist see algne küsimus, et perearstid on tõesti võib-olla palju ratsionaalsemad tellijad kui statsiarstid, aga et see pidi ka olema üsna tõhus meede, et kui näiteks hakkad labori uuringut tellima, siis ta kuvab kohe sulle selle hinna. Ja et olgugi, et näiteks need biokeemianalüüsid on väga odavad, tõesti 2 euri ja 1 euro, aga kui sa võtad need aasta peale kokku, ma tegin näiteks kliiniku, mis seda arvutasin orienteeruvalt välja, et kui me saaks oma alati ja asati selle vahekorra ratsionaalseks, siis ma ainuüksi selle ühe analüüsi pealt hoiaks ühes haiglas 100 000 euri oli vist umbes aastas. Ja et kuidas seda parandada, et ma ikka loodan, et kui uus põlvkond peale kasvab ja kui me nagu väga järjekindlalt kogu aeg seda räägime, et äkki see siis muutub, sest praegu paraku on ka selline kogemus, et liftist tuleb noor resident juurde, ütleb, et tead, ma telliks küll selle lipaasi, aga siis tuleb hommikul mu juhendaja tööle ja ütleb, et tellitagu palun amülas ka, et äkki niimoodi kui järjepidevalt teha, siis see lõpuks ikkagi muutub. Minul oli täpselt sama juhtum, mul oli üks juhendaja, kellega me kogu aeg vaidlesime ja siis ta tahtis iga päev analüüse tellida ja siis lõpuks ta andis natuke rohkem usaldas mind ja ma salaja jätsin iga päev analüüse tellimata, aga ma jäin ikkagi vahele. Nii, miks on prookaitsetu nii tellimata? Ma tellin selle juurde. Aga jah, ma arvan kindlasti, ma loodan, et ka põlv meie altpoolt ülespoole nii-öelda oma juhendatele proovime nagu natukene kandade lastada. Ütleme, ma vaataks seda selles mõttes teiselt poolt, et ma arvan, et kui me sätime oma nii-öelda selleks orientiiriks patsiendi huvid, ütleme, doktor Tähiste on väga hea statsiarst radioloogile, sellepärast, et ta kirjutab väga normaalselt ja ma saan aru, mis ta mu käest tahab, mille üle mul on ainult hea meel. Küsimus on see, et patsient moodustab mingisuguse kliinilise terviku, meil on mingisugune kliiniline kontekst, me tahame vastust mingile küsimusele. Ja see küsimus selekteerib meile eos mingisuguse uuringu ja kui see uuring on tehtud nii, et see vastab sellele küsimusele, siis see on adekvaatselt kulutatud raha. Ja minu meelest nii lihtne see ongi. Et selles mõttes ma saan aru nii-öelda aja ja ruumi reaalsustest, näiteks, et palju see ambulatoorne vastuvõtt meil on? Kui pikk? 20 minutit. 20 minutit on 40 minutit liiga vähe, ilmselgelt, kui sa istud vastas patsiendiga, kes on terve väike universum nagu oma haiguste ja oma mitte haigete kohtadega ja nende mõtetega, mis on tema peas. Et need on kõik... Ütleme, see on see probleem, kuidas juhtub uuring, mida ei olnud vaja või analüüs, mida ei olnud vaja. Niivõrd multifaktoriaalne alates sellest, et on aega vähe, õdetellis uuringu, arst pole patsienti näinud ja nii edasi. Mis kõik kulmineeruvad siis selles ühes asjas, siis me vaatame, et see üks asi on nii kole, et palun tõmbame neid asju maha. Aga tegelikult kontekst on lihtsalt veider. Meil ei ole aega keskenduda. Me võiks harjutada paremini mõtlema, juba ülikoolis saadik. Ja nii edasi, kõik need asjad nagu kulmineeruvad selles ühes asjas, mis kulutas liiga palju raha. Ja lihtsalt nagu kellelegi nagu joonlauaga andmine, et ta tegi seda asja, see ei muuda minu mõelest eriti midagi. Ma arvan, ma olen nõus, ma arvan, et muudab see, et ütled,
ärme seda tee, aga võiksime teha niimoodi. Ehk siis nagu konstruktiivne kriitika ja lahenduse pakkumine. Aga meil on publiku seast üks küsimus. Palun. Jaa, tere. Jaarika Järviste. Mina olen perearstina ka tööd teinud ja minu juures on päris palju olnud neid patsiente just, kes tulevad tervest peast ja küsivad, et ma nüüd tulin siia tervisekontrolli, et kas mul midagi viga ei ole. Ja sellest samast siis küsimusest lähtuvalt, et kuidas Rutkalda ettekande põhjal, et kuidas me need inimesed nüüd tagasi maa peale tooks, terved inimesed, et nende ootused, et me kõik ei saa ette öelda, mis tulevikus juhtub, et kas me peaksime laiemalt kuidagi inimestega suhtlema või inimeste nagu teadlikust tõstma meditsiini siis eesmärkidest ja võimekusest ja muust. See mõtled siis nagu ühiskonna harimist? Jaa, mitte nagu arstide, vaid et inimesed teaksid, mida nad nagu, mis ootustega nad arstikabinetti tulevad. Ma alustan, ma arvan, et see on küsimus kõikidele, eks ju tegelikult, mitte mulle, ma arvan, siin alguses tuleb mulle, aga et ma arvan küll, et tuleb, et sellist nii-öelda, sellised konverentsid on ka ühed, kui nad jõuaksid välja poole ja põhimõtteliselt miks mitte. Enne ma just kohtusin, rääkisin lõunapausi ajal või kohvipausi ajal oma Eesti päritolu Rootsi kollegiga, kes töötab Rootsis, perearst ütles, et neil on, et sellised samad loengud ja sellised samad ettekanded jõuavad neil ka nii-öelda avalikkuseni, ehk et tehakse ka publikule, rahvale, patsientidele, eks ju tehakse samasuguseid üldharivaid loenguid. Teine asja, et rohkem kirjutada, aga noh, kui meil võistlevad näiteks sellised kirjutused ka, mis kutsuvad kõiki näiteks mingisuguses eagrupis mehi või naisi kindlasti külastama perearsti kas või korra aastaseks ju ja tule teha analüüsid näiteks või siis see sama asi, et mõtteviis, et tervis saaks kontrollida ikka läbi mingite hulga nagu pakett uuringute, no siis need asjad lähevad kääridesse, eks ju. Need ühesnaga meditsiinisüsteem ise on nagu selline ambivalentne, sest ega need üleskutsed ei tule ju ei tea kuskilt mujalt, need tulevad ikka samast meditsiiniseest. Tulge laske ennast kontrollida, eks ju, haiglad, laborid, eriarstid, miks mitte. Et me võiksime nagu kokku lepida ühistes sõnumites, kui me oleme ühisel meelel ja me võiksime ka rääkida, mida see tervisekontroll siis tähendab. Mina ütlen neile, kes tulevad, et hüva, et te tahate tervist kontrollida, aga olge kena, rääkige mulle natuke kõigepealt oma tervisest, et mis on see, eks ju, kas teil on mingi probleem, et siis ma saan täpsemalt aru ja siis ma räägin, et tervisekontrollist, eks ju, me alustame sellest, et me hakkame rääkima sellest, et kuidas te sööte ja kuidas te joote ja kas te magate või te ei maga ja nii edasi ja et kui te mulle selle kõik ära räägite, et siis ma vaatan edasi, aga selle peale kulub juba päris palju aeg. Mina vaatan ka seda niimoodi, et ühiskonnas juksed hoiakud, mis siin on täna korduvalt kõlanud, et terveks olemine võrdub perearsti või teise arsti juures käimine ja nii-öelda terveks olemise tõestamine läbi suure analüüside rea. Et minul tegi küsimus, miks inimesed on niivõrd hirmul, et nad peavad ise otsima mingisuguseid võimalusi, et endal teste teha või siis neid küsima minna, et kas seal on nagu mingi hirm, et nad jäävad õigel ajal abita. Et siin kohal ma näen nagu selliseid lahendusi, kus enne, kui ummistatakse perearsti või teiste arstide kabinette, oleks ka selliseid kontrollitud informatsiooniga võimalusi, noh, olgu siis tõesti see infolehed, mis on arstide poolt koostatud või siis ka perearsti nõudetelefon, infotelefon, et sellised võimalused, et inimesel tekiks turvatunne, et kui mul on probleem, ma küsin ja ma saan vastuse, et ma ei pea ise hakkama lahendama, et ma võtan mingi paketti ja siis ma olen infoga hädas, et meil on vaja seda nagu turvatunnet anda. Ja teisest küljest, kui see inimese pääsemine oma usaldusväärse arsti juurde on lihtsam ja ta saab sealt selle vastuse, siis tekib ka perearsti ja teiste arstide vastane selline usaldus, et ta võibki lihtsamini selle jah saada. Perearst ei pea kaks vastuvõttu aega selle peale kulutama, et patsiendi ümber veenda, vaid kui see usaldus saavutatud on juba, siis võiks see olla lihtsam.
Ma ütleme, küsimuse püstituses oli minu meelest vastus olemas, et kas me peaksime rohkem kommunikeerima, nagu seda ma parafraseerin, rohkem kommunikeerima arstidena, ütleme siis mitte meditsiinilistele inimestele, et mis värk on, jah. Mulle isiklikult tuleb meelde, ühesõnaga minu argument on see, et ajakirjandus on kohutav. Ja ma laiendan seda mõtet sellega, et see, mida ma loen Postimehe tervise külgedelt, minu viimane artikkel, mis mulle meelde jäänud on seitse stiilis hirmsat asja, mis sul võivad olla sellepärast, et sul on natuke köha. Ja minu meelest üks neist oli umbes, et kui sa oled siin juba umbes nädal aega köhinud, siis sul võib olla ägeda respiratoorse distressisündroom. Ja mõtlesin, et jumal eest! Või siis süstiline fibroos võib sul avalduda, kui sa oled 50 aastat vana, kui sa oled natuke aega köhinud. Et palun mine oma perearsti juurde. No joh, ei tee. Et selles mõttes tuleks ka fokuseerida, ütleme, ma ütleks Postimehe ja Delfi nii-öelda tervise toimetustele see kommunikatsiooni kiir esimese hooga. Laiemalt ma ütleks, et see on ka üldhariduse nagu küsimus. See põimub nii tihedalt nagu nii-öelda sellise rahvatervise, vaktsineerimise, kogu selle teemaga. Ütleme, kui mina ei oleks arstiteaduskonnas käinud, mida ma muide olen, siis ma ei saaks mitte kottigi aru, nagu kuidas inimene toimib. Ja jumala eest ma usuks ja lähekski perearsti juurde küsima, kas mul on süstiline fibroos. Et selles mõttes üldhariduslik küsimus on see vähemalt sama palju. No, minu arust on ka praegu ajakirjandus pigem nagu teisele poole kaldu, et inimesed saavad kohutavalt palju informatsiooni selle kohta, mida kõike võiks ja peaks enda juures uurima. Tihti peale sellised algatused ja grupeeringud on kohutavalt attraktiivsed ja veenvad mitte meditsiini inimeste jaoks, nii et jah, arstid võiks rohkem sõna võtta, aga meil vist ei jätku nii palju aega seda teha. Ja noh, laboriarstina muidugi ma patsientidega konkreetselt puutun vähem kokku, sest me tasulisi uuringuid eriti ei tee, aga noh, need mõned korrad, mis on olnud, et aitab rääkimine, et paljudel inimestel on suhtlemisvaegus, et tihti peale annab sellest pikast nimekirjast, mis ta on tahtnud nüüd endale teha neid analüüse, et kui paar küsimust esitada, et milleks, et mis see eesmärk on, et siis annab seal kõik maha kriipsutada ja tema raha kokku hoida ja ilmselt ta nagu rahulikumaks ka teha. Aitäh, meil on üks küsimus veel publiku olgast ja siis me peame hakkama otsi kukku tõmbama. Mina Karmen Joller, jälle vaid ei suuda olla. Et mul ei ole küsimus, vaid pigem kommentaar. Et ma olen ajakirjandusega suhelnud päris palju viimase paari aasta jooksul. Ja tegelikult ajakirjanikud on lausa näljas, info näljas. Ja nad väga ootavad, et arstid räägiksid. Ja meie sõna on ajakirjanduses väga tugeva kaaluga ja meil on ajakirjanduses praktiliselt immuunsus. Et ma väga soovitan, kui kellelgi on midagi öelda, kui te ise ei julge ajakirjanike poole pöörduda, siis pöörduge minu poole. Kirjutage mulle, ma leian teile sobiva ajakirjaniku, kelle kaudu te saate selle sõnum edasi anda. See pärast, et see on hästi oluline, et me räägiksime. Ja üldse ei pea kartma, alati näiteks kui teil on telefoniinterviu või mingi tekst, alati paluge endale see artikkel enne avaldamist saata ja kõik parandused viiakse sisse. Me oleme nagu jumala staatuses nende jaoks. Et ärge kartka ajakirjandust, nad on väga-väga mõistvad ja koostuvalmis. Aitäh! Aitäh jäi kõigile meelde, siis läbi Karmen Jolleri me saame ruupi. Ja nii, seal oli... Jah, arstide liidul on pressiesindaja. Thank you.
ma võtan siin korra sõna ja kommenteerin seda, et eile hommikul oli Kuku raadios, Met24 kannab seda siin otse üle, mis siin praegu toimub, et ajakirjandus tõepoolest on teadlik sellest, mis me siin teeme, Tallinna televisioon oli eile kohal ja kõik on hästi. Aga kui ma mikrofoni sain, siis ma väga vabandan, ma küsin ühe küsimuse ära ka, et see on väga seotud selle labori teemaga just, et mul endal kolleeg Tartu Ülikooli kliinikumist reklaamib ka siin kliinikumi koduleheküljel välja tasulisi laboriteenuseid. Ma ei küsiks seda, kui ma poleks eelmine nädal Kuku raadiost kuulnud, et tulge Ida-Tallinna keskhaiglasse tegema esmast analüüside sellist nii-öelda üldtervise paketti. Et miks me haiglavõrgu arengukava haiglatel teeme attendo või seda sünlaabi, ütleme niimoodi, et miks me reklaamime neid analüüse laiemale avalikusele? Et kliinikum nagu eraldi ei reklaami seda, jah, meil on see võimalus olemas, aga nende analüüside, tasuliste analüüside arv on meil üsna marginaalne, et kindlasti meil ei ole mingeid tervisuuringute pakette välja pakutud, aga noh, saab teha näiteks, noh, vahepeal on päris põhjendatud vajadus ka, et kui inimene on näiteks tsüklosporiin ravil ja tuleb Soomest siia, tal on vaja seda kontrollida, noh, loomulikult me oleme selle ära teinud või INR-iga või noh, tõesti, et tuleb vana inimene Võrus tütrele külla, perearst on tal seal Võrus, siis ta vist haigestus siin, ma ei mäleta täpselt, kuidas see oli, aga noh, ühesõnaga, et seal me tegime ka selle hemogrammi ja CRV. Aga kui te nüüd küsite, et mis ta edasi tegi, ma enam ei mäleta, et mis siis sellega nagu, seal võibolla oligi see küsimus, et noh, mis ta siis, et kas ta peaks, ma ei mäleta, et kuidas see asi meil lahenduse sai tookord. Mina olen teinud nendele tervete inimestele koormusteste, et minu teada see on pakutav pakett on terviseaudit ja seal on arst, kes seda kommenteerib, et ühesõnaga oma raha eest tegelikult inimesed, no põhimõtteliselt nad ju võivad neid asju teha, ma ei tea, kas seda peaks julgustama või mitte, aga minu oluline on see, et nad nende uuringu tulemustega üksinda ei jääks, et sellel oleks ka juures arsti kommentaar. Kui ma võin kommenteerida. Ja need pakette on erinevad haiglad pakuvad, Ida-Tallinna keskhaigla on ka kliinikumis ja on nüüd mõjal ka. Tegelikult on see, nii-öelda, et öelda, et inimesed võivad ju oma rahaga osta, mida iganes, on ainult pool tõde. Sellepärast, et nii nagu enne rääkisid sa sellest, et kui teha mingi hulk labori analüüse, siis suure protsendis, et noh, nagu 5% on kindlasti juba, eks ju, neid, kellel on see mingis hälbes ja see on juba sisse kodeeritud. Uuringutes on see samamoodi sisse kodeeritud. Mis te arvate, kust kohast tulevad nüüd järgnevad uuringud? Millise raha eest need tulevad? Perearstilt, eriarstilt, eks ju, haigekassa raha eest, kindlustusraha eest, juba täpsemad ja juba kallimad, sest leiti esmaste analüüsidega mingi nihe. Ja see on see, millest me räägime, peame rääkima. Et me avame ukse sinna kindlustusmeditsiini sellega tegelikkuses. Jah, aga nende laborianalüüsidega ongi niimoodi, et selle sama tädiga hakkas meil ka jutt sellest pihta, et aga miks te oma perearsti juurde ei lähe ja siis tuligi see välja, et perearst oli kaugel hetkel, aga noh, alati on, noh, lõpuks ongi see soovitus nende tulemustega ka, et noh, et kas te ikka tahate neid teha, et noh, nagu nii te lõpuks peate oma arsti juurde minema. Siin me tuleme tegelikult tagasi sellele ühiskonna tunnetuse ja vastutuse küsimusele, et jällegi me ju õpetame inimestele, et terveks olemine võrdub arsti juures käimine, arst saab ainult ütelda, et sa oled terve. Et kui iga isik tunnetaks seda vastutust oma tervise eest, ja no siin ma näen tegelikult nagu tervishoiu poliitilisi otsuseid taga, et inimesel tuleks enda vastutus, mina saan midagi ära teha, mitte et ma ei lähe seda nuruma, siis võib-olla need asjad loksuksid ka rohkem paika. Et kui no, ammu juba arstiteaduskonna õppe alguses õpetatakse, et,
kui mitu protsenti , eks ju , mingisugusest terviseseisundist saab meditsiin anda ja kui palju on ju oma elukeskkond ja toitumine ja kõik , siis noh , tegelikult kui inimene saaks sellest aru , et meditsiin on ikkagi see koht , kuhu viimases hädas pöörduda , sul sisuliselt antakse kark , millega käia , aga sul ei anta uut jalga . Et see , et sul jalg oleks olemas , pead sa ikka ise enne vaatama , et sa õigesti elad . Et kui inimestel tekib selline oma lähedal korrashoid , siis muutuvad ka teised asjad , aga no siin ongi selline nagu mitmetasandiline harimise ja teavituse asi , eks ju , ühest küljest personaalselt oma kõige lähem perearst , läbi ajakirjanduse arstkond kui terviseteadja , eks ju , ühiskonnas , aga ka loomulikult kõik muud kasvatuse etapid . Aitäh , me tegelikult nüüd lõunaaeg on käes , aga ma võtaks ikka selle küsimuse sealt ja siis lõpetame selle sessiooni ära ja saame mõtisklema , sööma minna . Tere päevast , mina olen Peeter Laasik , Elu Haigla ja Lääne-Tallinna Haigla ja hetkel ortopeed . ja küsiks sellist , et ma küsin oma praktilisest kogemusest , et noh , toon näite , jalutab sisse mul vastuvõtukabineti patsient , tal on ilusti perearst diagnoosinud artroosi , aga tema ütleb , et vot mina tahan MRT-d . nii , minu võimalused , 20 minutit , kulutan ära 15 minutit temale selgitamiseks . Ei ole rahul . Noh , mina olen , vabandan kolleegide ees , siis järgmise võimalusega öelnud , et aga teate , mul on üks väga hea kolleeg , võib-olla ma ei suuda teile hästi lahti seletada . Teen pahateo oma kolleegile , suunan kolleegi juurde , et võib-olla ta suudab paremini , noh , lahti seletada . ja siit on ka see , et ega siin tuge , kus siis saada , et noh , kuidas nüüd öelda , patsiendile asja selgeks teha , sest see on ka ikkagi ju rahaline kulu , mis on õigustamata uuring . Ja ma , miks ma seda ka tõstan üles , sest ma näen , et seda inimeste soovi , ma ei tea , kas kõiki uuringuid teha , see kogu aeg ainult suureneb , see on väga suur probleem . Et näiteks ma olen kahjuks vähe kohanud ravijuhistes sellist lähenemist , seda on , aga et kui on tehtud nii-öelda need uuringud , siis rohkem ei pea . Inimesed on hästi teadlikud , minul on siis , oleks kah selline võimalus öelda , et inimesele , et guugeldavad , mida iganes , ütlen , vaadake , minge sinna ravijuhisesse , sinna , mitte siis mingi kuskil Google doktorisse ja vaadake , et tõesti ei ole vaja rohkem uuringuid teha . Sest siin teine pool on ka selles , et vaadake , ega patsientil kõige raskem asi öelda ei , ehk siis ma ei uuri teid rohkem . ja üks põhjendus on selline , et rahaline , et see on rahaline koormus , aga teine pool peab ikka olema oluliselt , et see ei anna midagi juurde . Et ma küsin doktor Rutt Kaldalt , et noh , kas teie arvates on küllaldaselt seda , noh , et see on see põhiline , see ravijuhis , et meie noh , mille me toetume , öelda ära , et näete , teil on see haigus , niimoodi peate ravima , et kas ravijuhises on küllaldased põhjendused , et mis toetaks , kui arst ütleb , et ei , mina rohkem uuringuid ei tee , ei , rohkem mina analüüse ei tee , mul on diagnoos selge , kogu lugu , aitäh . Ma arvan , et ei ole nii väga , et sellisel viisil noh , nii-öelda selgelt öeldud , et kui need on tehtud , et siis rohkem uuringuid tegema ei pea või et abiks nad oleksid , aga pigem ma arvan , et esmatasandil on nii , et esmatasandil on vaja mõnikord siiski konsulteerida , eks ju , kõik asjad ei ole meil nagu käepärast või me ei saa ka lõpuni viia seda diagnostilist protsessi . Et kui me saame , siis me saame ja siis me ka patsiendile täna väga selgelt ütleme , et edasisuunamist pole vaja , õnneks on meil abiks ka see e-konsultatsioon , mis täna võimaldab seda kas või siis nii-öelda konsulteerida , et kas on vaja või ei ole , ja mina julgustan tegelikult siis meie konsultante , eriarste üha selgemalt ka ütlema patsiendile välja seda või siis ka konsultatsiooni vastuses , et kõik on hästi tehtud , pole vaja edasi uurida . ja või siis ka , kui ta jõuab sinna arsti juurde ilma selle e-vahenduseta või ütleme , et ta on seal juba kabinetis , et kui kõik on hästi tehtud ja mitte midagi ei ole rohkem vaja juurde teha , et siis ka öeldaks seda , et nii me kasvatame ka patsienti , et öeldagi , kõik on tehtud , rohkem pole vaja , ärge teinekord enam minu juurde tulge . aga ärge kirjutage sinna peale , et kui vajadus , siis tulge aasta pärast uuesti kontrolli või et poole aasta pärast võiks uuesti vaadata üle , et see on väga sage , mida kirjutatakse , et tulge uuesti , eks ju , rutiinsele kontrollile .
ma arvan , et see õigus ja see oskus on ka perearstil otsustada , millal ta uuesti konsulteerib , et seda ei pea ütlema ilmtingimata eriarst igal juhul , kus noh , on teatud kliinilised või niisugused keerulised juhud , kus peab . ehk et kui me kõik räägime ühte keelt , ma mõtlen seda , me kõik otsustame seda , et sinna piirini me uurime ja rohkem pole vaja ja me siis ka ütleme tagasi seda , et oligi hästi tehtud . Sest praegu on ju see , et patsient kurdab sageli , et perearst ei uuri ja perearst ei tee rohkem midagi . ja siis eriarsti abis ikkagi uuritakse . ma lisaksin siia veel juurde tõesti , et kui selline otsi lahti jättev vastus tuleb , siis see annab ka ju patsiendile signaali , et ollakse ebakindel ja ta hakkab ju nii-öelda oma tervise pärast muretsema . et mina olen ka ise patsient olnud , et tegelikult väga tahaks saada uudist , et või vastust , et teil on kõik hästi , et miks peaks kogu aeg nagu midagi , okei , ega nagu väga haige ei ole , aga me paneme teile selle diagnoosi , on ju , et noh , okei , aga siis käid oma diagnoosiga ringi . et see ei ole tegelikult see , mida patsiendid tahavad . ja ma korra räägin ühe jutu siia lõpetuseks , saab lõpetada , et mul tuleb meelde üks juhtum oma mehe isast , ehk et terve siiamaani , täiesti ligi 80 vana , ta on hästi aktiivne geoloog ja ta oli kuidagi nagu selline noh , nagu töötervishoiuarsti poole oli nagu hinnatud , et nendel inimestel on teatud riskid , kes on geoloogid väljas karmides tingimustes ja puha ja üks risk millegipärast oli , et justkui nagu oleks suurem stress ja et siis ka südame-veresoonkonna haiguse risk suurem , nii et ta pidi mingi teatud aastaid käima kogu aeg nagu kontrollis , just nimelt selle südame-veresoonkonna haiguse noh , nagu kontrollis . iseenesest hästi liikuv , sale , ei suitseta mitte midagi , eks ju , käib pikkadel ekspeditsioonidel , kõik on korras , aga kontrollis peab käima . ja mis tema nagu niisugune mõtteviis oli see , et kuna talle öeldi , et on risk , siis ta muudkui muretses selle pärast , et tal on see risk . ta avaldas ka seda kogu aeg , et noh , et ma muretsen , kas mul on midagi jälle viga . ja tal ei olnud midagi viga , aga ta käis aastaid , aga lõpuks oli üks noor kardioloog , kes oli äsja vist lõpetanud residentuuri ja ütles talle , kuulge , teate , lõpetage muretsemine , see on kõige suurem asi , mis te saate teha selleks , et teil südame-veresoonkonna haiguse risk alaneks . kõik teised riskid on teil juba olemata , pole . ja siis ta ütles pärast seda käimist , aga ma tõepoolest sain nüüd aru , et ma ei peagi muretsema , et keegi polnud talle varem öelnud seda . aitäh ! et me olemegi natuke ajast üle läinud ja tegelikult nagu näha , siis näiteks mina tunnen küll , et ma tahaks kõigist nendest asjadest palju rohkem veel teada . ma tahaks teha Eesti ülediagnoosimise päevi , et me saaksime rääkida iga päev eraldi aspektile kulutada ja noh , kokkuvõtteks , mida siis öelda , on ikkagi selgelt see , et nii kui me ei ole arstid , siis kui patsiendid või ühiskonnana me peame tõstma teadlikkust , miks me midagi teeme ja et meil on ühised ressursid ja me saame neid jagada teatud siis reeglite järgi ja kindlasti hästi palju omavahel suhelda , meie oma patsientidega nende selgitada ja meie omavahel siis kolleegidega ja mitte kurjustavalt , vaid julgustavalt ja tõesti see , et me endale ka tuletaksime oma igapäevatöös meelde , et kõikidel asjadel , mis me teeme , on tagajärjed nii finantsiliselt , nii tegelikult ka patsiendi enesetundele , tema tervisele ja tuletaksime endale lihtsalt meelde , et me neid siiamaani kaksikuid ei pea kogu aeg tellima ja me võime radioloogid küsida , kui me ei ole kindlad . ja nii võib-olla me saame liikuda ikkagi selle siis , kuidas see on , optimaalsema meditsiini poole . aitäh teile kõigile , aitäh , et tulite kuulama !